Каз бирди төрөппүт оготто бары түнен сайдыылаах тергедире локко толору белемне буларгар кыхаллар. Онны үрак тарелтелерин оруула улаккан. Манна ого өй билиере түнен болбакка олог бары сатабыларгар уюллар. Оттон ол ону барытын бүгүн кепсир Юни Якутяни ден республикадагы тирек кин сүрүнүр салаяр. Ого эби үрагын сүрүнүр тарелте 1960-1960 сылтан селесме туктардар. Итикемге тарелебет эдер техниктар станцияларын келин уларда тутан тустах кини арибиттара. Онан да болу бүгүн кепсир кимет элбек огону үрдүккө керага кына табыт бай историялах тарелте болар. Бизнес-центр был алтын сантологтах, бо блинге трудно кордахка алтын салдин нан бахпан таккар, алтын сал бо огото гугар ого сайдарн тугар улленгелен олоравут. Бизнес-центр полана кастадан реорганизацияна, ана бияка лилдер туристтар, спортсменнар, ого камсаган улеттере, өсө улдун бияка лилдер мерпетин этер жаннар бут, он усе лилдер бияка дизайнер дар, тогадыр олор геймир видеограф дар, олор геймир ону көтерек канады булай, да чуе мэнэг зарисовкалары, видео контент дегенце, олдынама бияка лилдер усе эколог дар, мэнэг көтерекханы бияки нальбэх улэнэ тудануар бут, ого ийтидигер онна эбирэх дайанга дэнце, онан көтерекосе бия бу Икетенче он циталлахтан целевой модель дополнительного образования дене умурал роботце. У манан көрдөккө мен целевой модель кирин роботтен успех каждого ребенка ден оригинальный проект ахбыт. Онно бияка спортсменнар, экологтар, эми художественно-творческое направление, им барта кирин роботце. Бейбет сылга 200 мероприятий табыт. Арас дамнах мероприятийлары. Онтон кыйла колор бу бияка такканнар бүтүн Россия таккан кыттылар муну мисалынан келелер. Хама улахан тирэметтен болгон бияка бу булырын анылар смотрет Россияде бута. Бул чубай эми ого диета, ул ого диета ламыт диде курсун бут. Россия алган беш ребенок барды кыттынылла. Онна эттакка жөтөн артын жооп кыттынна 200 тенче кек уластата. Ол лыхан тирэхэн болуның бута. Онна нанбэк партнерден дануэт, онна өсе бетін рассерден үлбэк бай таварстын дэвэт. Ол үдден сөбейхэ лыхан тирэхэнерден балылар идин-идин самоопределение обучающихся, профессиональное самоопределение обучающихся дэцэп, эдэпсоден, олхэн бардын сокращённый дэлэр вэцэп, онна бо бия олар бутыгар эмэ гэдэллалар наха элбэк осколаннан ого уяныгар, Эбирэх дайынгэ, ыспуға бир сценарийнын бақпай мэрэпэйтэ дэллар. Сэп, онны бияқа бұлырыңы тұрғынын сүз түрін ағыстыын жоға күттін тұрыр. Бир сценарий оңғылылар, онны арас-арас оғылырға дөнік идылылар. Ол сценарийнын тұн чөттілылар. Тұрадыр бейменің тұқтян адып тұрысы етін бұны, тағымынан көрді қана, хемер барай белгі олар ағыт, белгі жарықтан ағыт, онын тұғы маңын бір сценарий етін бұрын, олардың барлардың дәбәп дейден тұқыдан бұрын бұны көтті бұл. Ол едіп соғып бұл бияқа үйсілін болу тұрыр, олық бияқа хамай әне әлбәқ оғаны көттіңі алыр, ол мірбәді болар. Өсі боланы бейі бұлырын региональный модель профессионального самоопределение школьниковтен айбетце профилактикасына работаем. Онна вона эми тамна патикулемит кастаганы мерпетаем мыт. Она кырахаем мыт келлер алар бетце. Она көрдө хо блин ого химмерде нагыттыган барар современный бай кырахта илерге. Онны бияка булар нея профессия айтиди. Истибетим болу хеп. Онны вона бияка ме бии кырах бетер Биге ассоциатын кытты табыт, айти ассоциатын кытты олын болына олар наа кыттықтарын бағаралар. Білінгі олар наа сайдылақтыр, кыттықтарын бағаралар, нәл баға аялылар олын кыттыларын сәбілілдер оныққа. Бұ білеген ұжы ағыланына, ағыланан бұ саз бөтеуқтәғ ғымы егер. Те жанныршын енер беремелері басы көмінттен оныска дере болыны бие Лебит ахан, олар бартын көрсебет, лебит, команданның ұрауытынны бұны бейбет, жомыт жүйтар боландыр жарықтан алылар. Улахан проекттерің ұрылылар, онына технологический проекттер сәм. Өседен бұйықа бар, бұйыл бұйы мұсыстар ден улахан фестивальге күтін тұрар бұт. Тұрар бұт, бұлырын емен нүкітті бұт, онына бұйықа
төт улахан бейі бейбіт тәрәхімін керен тұралылар. Онын мен оғылар астынан бүгі әлбақ бапанарык мере селінлер улақ күттіқтырын бағаралылар. Бейі бастан ден оға хеммер түгі тұқты қабей. Бастан бейі таптылы сайынырық тағыпыд. Онты мұны әйгебден сайынырық тағыпыд. Оны мұны таландырын сайынырық тағыпыд. Ол ем мұны бастан оғыну веретебет. Ағыны таптырынға, үләні таптырынға, онтын же әйгелерін бәлірі оңыстан баралылар. Оны бұны, олы дүдің бұны оғы ақсағаны оладықтақ, бұл білеген болан бейі показателді қолыр өтсе, ол показатель болына бейіқа бейі глава бұдығыр ацикатыр керен олыр өтсе, оның күрдіққа білеген түргінін 6-9 бірген оғы болықтақ, бұл бұл онты келер ғылымын 7-5, оны бөлбетіцілгі 10 бірген оғы болықтақ, жарықтанар, әбі өрі Ити тирэх кин үлэтин сорготоре. Манатаханан каз бирди ого сетихите ден регионнагы брайек чарчитнен үгүслэни сүрүннүр. Колобра үнэн эрэр ыччат өй санар өттүнэн болбакка эт каан өттүнэн тетиэнэк боларгар эмие үлэлэхэр. Быйыл 6-10 школага спорт саалатыгар көмөнү оңорор булааннахтар. Сорокторугар саалалары өлөмөннүктөрө спортивный оборудованиянан катчыйыктыра. Бұл екетінші сүрбе кейлі федеральный бюджеттің қатшы көрілімді. Бұл бұйыл алты спортивный залға ремонт болықтақ. Еті алты бес школа ремонт. Билеті бұла перепроферивание аудитории под спортивный зал. Тауып сайынын по региональному проекту бейін екі школа. Тут алтата бұла аны тоқ. Оснащение спортивным инвентарем и оборудованием. У Анавулана оснащение плоскостными сооружениями. У нас искусственное покрытие кир, он уличный воркаут кирер. Оснащение плоскостными сооружениями. Спорт инвентарь Гавулана, мячик тер, волейбольный мяч, баскетбольный, баскетбольная сетка, ферма, кирер. Бихавана. Хорох спортивный зал болна төтти часта физкультура деген бар бит. Онун эми тибеттер болгады төт часка хеп. Школалар болна ха билен улаттылар. Ол эми болна хорох кабинеттер болна улахан токтак кабинеттер балар болдылар. Квадратуралык оны улан перепрофилирование уралдылар. Уларда төтүн кыналарсы. Ол аны бу билен чырапчы школатырыны болар тура чөпчиги мазетигер. Сеп сылга бигди иттили үстү осконуны Оларды тұтауыт сәп, онтың бұны оборудованиен бар үссем. Онның бұны бейіл өт мәчіктері, қанқылары, қайығары, тоға дәреті барта программаға бар. Обязательно программа, ол мен оның керектәк. Оты өсі бұны бұл бұйыл, оның бұларын наға олық бұлысқысын сұржын екілдер тәріп бітсеп, 2-ші 19 сылтын келдер әді өт. Оның бұл бұны болы, қанқы болата, Команды онларга химирмик волейбол уличный дембар баскетбол уличный дембар он на плоскостном сооружении туда вот цепь волейбол он на антирегилде бо был был на алтонческу гарта волейбол на кила его на беге на алтонческу гаттар он на чугей то вот дерево на ого химир инфраструктура надо джерки минаны Юни якутяне кин ого эби сатабылы жаргы иңерерин таханан төрөпүттерге метуханнах эйгени олоктур. Олобра былырыңытта навигатор ден анал бра егүлелетен билигин ити саңа сүйрэни ухуячылар да төрөпүттер да бирэбиттерин билдирэллер. Бу эби бирактэхэнгэ навигатор аспыт 2-нче хилбе 1 сыл мусустар ыйттан хилбите. Навигатор сүрін сыйлы сұрға бұл оғылырға, онына төріпіттерге түргеннік, желеріттен олырын, бейлерін оғылырға сөптек, қайысқаны болан программалары көрін құрырға, онына секцияға сұрыттары болар, оны тағынан республикаға болар, үйерек систематығар тәрәхіндерге ме күттіқтарын сөп. Оқырды қолыбыра бұл навигатор адырға. R14.navigator.dt ден адырғынан кереллер. Манна төріпіттер басатан туран регистрация бараллар. Қолыбыры бұ регистрацияны ағаллар. Баттатықтарына бұ анкетаны бартын толыруқ тақтыр. Онына қолыбыры бұ қолыбыры системаның күтті хөбілігер болақтарына бейлерін
сөбеләңдерін берер бұлықтарына мәнді ғалышқа тұрарын барандар, зарегистрироваться дені баттатықтарына кендерге бейдерін почталарға пароль келер. Төріпеттерге судырғы болын ден, бұйыл навигаторы ғосыслуға порталығыр холбабып бұд. Олеген бұл күнапқанан ғосыслуға баттатықтарына төріпеттер түргендік әме қолы бұра ғосыслуға парольдарынан керенлер оғыларын әме судырғытық секцияға оны күржуқы сұрттарықтарын сөп. Манда сұрттарыларғар бұл каталық бар. Так, манда кенелер қолы бұра төріпет бейден орайының қанды қорқыларын талар қолы бұра бұл город Якутск талабыт. Манна организатор дегенге қандык тәрілттеге күржок құрықтарықтарын бағараларын талалар. Қолбыра бұ детский подростковый центр талабыт. Оғытын қолбыра қайысқатын білер болдығына. Кені манна бұ қайысқатын талар. Қолбыра бұ техническайға бағарар болғанды кені техническай бараллар, таланылалар. Онында бұ найти күніп-күні баттатықтарына. Бұл қайысқаға қандық программалар балдары барды мен атақсан келер. Оқуды құлбыра бұл основы 3D моделирования, бұл маңына сұрылдан тұрыр. Настоящий момент запис әкірді әден. Оларда бұл күржоққы месте оқ, оғылыр толыр жарықтан асы жалылар. Онтан құлбыра авиа моделирования ұлықтарын сөп, маңына керендер бұл подробны едені баттатақтарына күржоқ преподавателдер кем үйретәрі сұйылы сұрға барды маңында сұрылдан тұрыр. Құлбыра кені бәйім оғы бар, бұ қайысқа бұ программа меға сөп түбі әр дейін атағана төріппет маңында оғытуғар заявлене ғытыр. Маңы тәрілті бәйті кейден ұжы бұғыны құлбыра местелі ақ болдағына оғыны секцияға ұлар. Күн бүгін тәрі оғы бұғыда Күн бүгін құлыбыра, бұл навигаторға оғылыру 5-тәріттен 10-ғыстарғырдылы сұрттаралдар. Оны бейеқа құлыры тәрілттеға республикабыдығар 5-тәріттен 10-ғыстарғырдылы сүз 10-сәтті түгінші үтбе 9 оғы күн бүгір жарқтан алырыр. Өтіттегі құрыжуық байығы? Күржок болана, қаз бідді күржок программаларын үлелер. Құрдық бүгінгі тұрғынан манына, әтті түгінші, әтті үсірбі алты арас қайысқанан программалар балылар. Бұ қайысқалары бұл сұрылдан тұрылдар. Социальный гуманитарынай, естественно научынай, художественнай, физкультурно-спортивнай, туристско-краеведческай, технической ден. Онын бұл оғыларғаны төріппіттерге құлбыра навигаторын аға тұғалақ, онына күрігуаққа секцияға құрттырарға судырғы. Әбі үйірақты әхін кейіне боларын бұғытынан оғылар сүрін үйірақ кәндіттен келен арас құрығықтарға үйірінен ұхұйылылан баралылар. Бігігі ұстар бәліқ бөт космонавтикаға, онына кейі бір абығар сығынар жарықтарға түбіхен сұрытты бұд. Ұхұйатшылар оғыларға бәрт әндірейінейді кәпсейлері көрді бұд. Республика тағы оғы центрігер, мен онына мен бұрағым ден күрхоғы ұйтабын. Бұл күрхоғы меға арас осколылардан оғылар жүріктін алылар. Қоратар осколылардан болтақ ұлыстан әме. Ұлыс оғыларын күтір бүйе дистанцион өлелі бет. Онына әлбәқ арас тәрәйінлерге күтталылар оғылар. Қолабыр бұл ағыя құнықтаты модель. Якутской город думатын моделі ден оңюны үтті бұд, деловой оңю. Ол оңюға бұнна оғылар бәйлері депутатар олығар керенлер оңю атылар. Оңна бәйлерін бұл бұйылғы культура нәхілесті беттен қайдақ арғатшылы бұдды, қайдақ аңғы кәлер көлінелерге қалырар күрдіғы. Көлінелер үлігіқ тақтарын тұғынан кенлер бәйлерін, әтейлерін арас білі әрібей бұғытынан партияларға арқысынлар үлілі әтілер. Оны ғамы астынарымден ол үліға тірәйін өттігер. Бардың оғылар бәйлері алайдылар. Бәйлері ол жүкізгі қорат дұматын бір сідәтілі. Бір сідәтілін ол бұйатшытта, секретариатта болынлар. Онына даже
оннагар эксперт боланнар бу онюга кытынылдылар. Онна бана хами элбектик сүрбү көпүт түбүгүрбүт Афонияга башафтен ол абсолютный кыйлагынан тагыста. Оны тагынан бу бүгүн билген бу келен алралар. Мен ыңырыбынан бу бу оню хами активный кытылактара. Кинелер кытары биги бүгүнгү кепсетивит холобор бу мандык оньюлар оглору бравын бетин билергер кинигеттен аганду или сайттан интернеттен аганду билилерин курдук болбакка белере ол мэрия жетигер тиеннер оньоннор онна элбек депутаттар этилерин истеннер кайдак бу депутаттар лилерин тухунан бардын билдилер көрдүлөр алгынан баран бу аңы бутугар биги тугу өсө хите толкуйда бата кайып бити тугу өсө атынык киллерен берип кетинеби атыныклар өсө бу модель аңы тугар ырдук активный кыталларын тугар деп тойда кана биги тох алтыны ыйга же үстө гүлүн илтимен моделин үтүктак. Оно было эпическое наследие ден тема на ларгнавот, оно джуллях тахте, оно ха бардын ардук чокайды, оно чойды кытардугнан оно бу ыртыгаворот. Все это создано для того, чтобы почувствовать себя в роли важных людей, депутатов, чтобы перенять эти эмоции, попробовать что-то показать себя. Ну, в общем, это очень интересно. Думаю, связать свое будущее с такой профессией, как юриспруденция, ну, адвокатом. Конечно, этот кружок развивает, как и красноречивость, так и умение быстро мыслить, работать в команде. Этот кружок нужен для, я бы сказал, для каждой профессии. Этот кружок нужен для нашего будущего. Бәйбідің сайынлары өрінәбіт. Онына рағынай мероприятия болғаларғар білімненәбіт. Онына Валентина Дамдиновна білетіне сайынлары дария онына-манына иджер. Модель оған ден күтті бұдым. Модель үлтімен барықтақпын. Онына бұ ғатырдағыта модель Якутска городской думы бол бұта. Депутат боларды ғырығын, конечно, но Химбир биге именно уверенен уладан барамыд биле сайынларын хайыбыд депутат болар бутыгар билемнен өбіт. Юридическа юрага бидерекпін барам. Онна уже дальше хаддақ соғыбын барарғын өсе толқы дұхычам. Тоғалыр, тоға дедірген, ну, хағарарға, толқы дұрға, бартын хамы үчөй качестволары үйрөнөбүт мына. Эби үйрөктө хентерилтете ыры тоюк үнкү бити аяр тутар жогор өттүгөр эми улхан болгонтону уурар. Билден туран бу сала ыдыр телехендергер саамай элбек ого кыттар диен үлхеттер белетиллер. Кыржык Беги Республика бутыгар аяр тутар талаанаак ийер коер сатабыллаак ого үгүз. Онна би ухуячылар ытчаты үйрөтөр такаяр багалара олус күстөк болан бу кайыска урут да билигин да инники көңө тутулар бихиленер. Биги сүрүнүнөн бу сүрүн кайыска бутунан болор ыры тоюк үнкү бити декоративный прикладной техническое он бага IT направленность баллар. Ол кайыскатынан бу би отдел бутыгар төрт методисттакпын. Ол төрттөн бебелер тустус бакайысканы идеачалдар. Атай сөрүнүнөн мен биги ол оголору кабыл бүткөн конкурстарга арасырастык баллар орок конкурстарга 200-300 окуттар булганда ол улган конкурстар болуп калдылар онун ол төрөнчөтөн таксалуу окуттар биага ырыгы тоюк бул именно бул республика ого огуну сайындырар аяр жогору сайындырар конкурстар кереген элер бери
республика кейнен барсын. Оны тағынан бойшты бейбе бұл российская бұл тоқтаг региональный координатордар болып. Оғыры бұғынды наследники традициянды екуді оған конкурстар кендері, фольклорнайтар. Былыр-былыр гыттан ханлық бағар народ оғыны тулалыр әйгені харыстырға. Айылғаға чугас боларғар үйеретер такайыр. Оттон сақаларға ити үтігіз ордук чугас болан, үйінен әрер үтчаты қырар дақтариттен маха туал жаппат, сері тому кәспет боларға ителлер. Өбіге сағаттан келбет харыстабыллақ сығын біліңе экология наукатын күтті ұқсалахан бәе-бәені ситәрсен береллер. Ол туғытын тирақ кейін экология салатын ұхуячылара бігергет әллер. Амбастан республика юнаска станция тыхынча 900 бионте сыллаха тарелді бітті. Ондан икі тыхынча хүрбелла сыллаха сақа республикатың өреқа ғаны наука министрін бірекәінін екі станция ағылды бітті. Бұ болланы әбі өрехтәін саңамады экостанция сүрін сыйлы сұруғы, экология онына ағар қайсқан оғылары өреті, еті, сайынлары. Оны сетегер тұғыттан экостанция егенен опыттақ педагогтар, живая планета, экобио, экология, эколимпийсы, основы предпринимательства ден программаларынан оғылары өретелер. Оны тұғанан оғылары талан, білімден, экология, биология, агроқайсқалақ, сирсийске научно-практическе конференцияларға, конкурстарға кітіндіра бұд. Қолы бұр, республика оғылар сылынайы подростен лесной конкурсқа, «Моя малая родина», «Природа, культура, этносден» крайы өреттер, юных исследователей окружающей среды экологической уны ченчер конкурсқа сетегіляқты кітталар. Ол күрді қолыбыра мұсыстыр онағыз сүйтбе күннерегер, нерінгірі қорат 15 нөмірді ағыз қолаттың 11 қылағын өрін әчіті Ивин Кирилл, екі түхімеға сетегілі ақтыққан ахан водный конкурс суперфиналғар күтті бар еқтақ. Онтон 2016 сылттан республикаға Совет Федерации Экалята «Молодые защитники природы» ден экологический проекттергар ұхуяннар осколылар күттіған өліллер. 2000 хүрбіміз бір сылға бұ проект чәрчететінен үтілбіт лучший стен Экаляттен конкурсқа ұсалдыл ұлығын чәректейін рельчән ұхуянны призер болан тұрыр. Білінгі тұрғынан бұй экологический проектке хәтті түгінші ағыз сүйсіға күттір. Кәннекі сылларға школьный лесничестволар ағылан үлілінірілілер, екі түгінші 17 сылға ақсанлары 11 әбет боллақтырына білігін екі түгіл әлбәтілер. Мұны тағынан Покровский тракт 10 километргар бар, бейгі кеймет Юннатин учебно-методический полигонығар практический үлілері үйтабыд. Мұнна оғыротығын әлбәк көріңін, сүйбәкке рағын, экзотическай үйнәйлері олар өретәлілер, практический опытылалар. Сылын айы атыржағайынгар үйтілер, «Войди в природу другам» декада чәрчетінен мастер-класстар, экскурсиялар үйтілалар. Мұнна тұхынчанан жан кәлін көрін істен өренін баралар. Оны сіп оны білін еға? Бұхи білің еға, например, дейді. Оны асты сүйірбес ағағыр ұлық нағашы специалист болуын дейді. Аны бін тұғадері болына білін специалисттар бұттығар бұ әбі өріқтәңі нағашы дүгірділдір. Бұ әбі өріқтәңі ас бұтығы үші специалист болықта. Тұғадері болына методикаты берділдір. Оны болына көріқтәхі де болар. Көріққа нағақытталарын сөбілін болдылар. Оны де пандемия Ити курдук жогус оларыры республика кенчарит чатын барытын керете кабар, тирэх кин солталах надалах улете сылтан сыл кенгир кыгын ылар. Инникетин балысханлык сайдар оло каядеки салалыктагын бу кин итилячилере үннөктөре тэхиннектөре.